Όπα, κάτσε. Όχι, πρέπει να κλείσω το... Σοβαρά! Πρέπει να κλείσω τώρα τον ανεμιστήρα. Γεια σας! Απόστο εδώ και σήμερα επιστρέψαμε στο Bioshock Infinite. Πανέμορφο. Για άλλη μια φορά. Στο προηγούμενο επεισόδιο κάναμε πράγματα, σώσαμε την Elizabeth, ήρθαμε εδώ πάνω και μιλάει ο Comstock. Αυτό θα το σκοτώσω εγώ. Τα δικά μου τα χέρια. Ωραία. Το σκοπό... Όχι ρε φίλε. Κάναμε... οκ. Ride the Skyline to the next deck. Εδώ. Αυτό είναι το next deck. Αυτό είναι. Reload και πάμε. Πάμε. Βαριέμαι να ακούω τον κο. Έχει πολύ. Έχει πάρα πολύ. Έχει κόσμο. Έχει κόσμο. Και τώρα ακούσω την πόρτα μου γιατί δεν την έκλεισα καλά. Άμμο. Όχι. Βάρα τον. Έτσι. Τελειώσαμε αυτό ήταν. Τέλεια. Clear the main. Clear the main. Be careful, Black Cannon. Τι, πού? Something's wrong. Why are they dropping so slowly? Αυτά τι είναι, Comstock? That's 1/4 of the objective. Τι θέλεις? The clock picks. Κάτω πάμε. Νομίζω πρέπει να δυναμώσω λίγο το παιχνίδι. Για πρώτη φορά το λέω εγώ αυτό, ότι πρέπει να δυναμώσω το παιχνίδι. Δεν είναι τίποτα, πάμε. Έλα. Ναι, όπα, δεν πάμε καλά τώρα. Είναι το RPG. Ναι, το μπράβο. Perfect timing, Elizabeth. Ποιος είναι? Με πυροβολάνε, μωρέ. Ναι, get him out of cover. Το καταφέρατε, μπράβο σας. Ναι, το κατάλαβα τι ήθελα λίγο. Τέλεια. Αυτό το θέλω. Πας και εσύ. Όχι. Ride the Skyline. Find the way to the top. Πού πάτησε, εντάξει. Shotgun, okay. Equipment to the punch. Λιβέρια, ναι, έφυγα. Άντε γεια ρε. Δεν μου νοιάζετε. No, I'm going with you. Loot, πουθενά. One more deck. Τι είναι εδώ? Εδώ θα έχει κόσμο. Όπα. Health kit. Φούλ από αλάτια. Τι είναι αυτό? Καραμπίν άμμο. Καραμπίν. Οκ, για να μου τα δίνει τόσο πολλά. Κάτι θα γίνει τώρα εδώ, δες το, πρόσεχε. Πού είναι αυτό το σπίτι? Μπαμ. Πού είστε ρε παιδιά? Εκεί.
Όχι αυτός! Όχι αυτός! Τον ξέχασα αυτόν! Το θυμάμαι, βασικά όχι το ξέχασα. Το θυμάμαι αυτόν. Αυτό, όχι, αυτό. Φάτον! Ξανά! Shotgun. Είπα shotgun και βάζω. Τέλεια. Αυτό είναι καλό. Άμα κάνει reload καμιά ώρα. Το πέθανε. Gun, το gun. There you go. Stop gun. Πάμε. Για μένα είναι αυτός. Έρχομαι. Σου ήρθα. Εδώ είμαι. Εσείς που είστε? Για... Here you Άμμο. go. Πάλι σε επεισόδιο το πάω καλά. Όπα! Άλεξ. We can take that skyline to the Prophet's cabin. Armory, αυτό το θέλω. Vending machine. Damage boost. Volley gun, shotgun. Shotgun reload time το θέλω. Ευχαριστώ. Όχι. Ναι. Όχι. Ναι. Όχι, δεν θέλω. Shotgun. Ναι. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ για την φιλοξενία σας. Πού πάμε? Όντως πάμε. Εδώ πάμε. Έχω την αίσθηση το παιχνίδι τελειώνει εδώ. Δηλαδή μπορεί να είναι και το τελευταίο επεισόδιο. Dismount, ναι. Πάμε. Έτσι πως την ανοίγει φοβάμαι θα πεταχτεί τίποτα μπροστά μου. Μην πεταχτείς. Comfort comes. Ναι. This is my tower. What's this? Ποιο, αυτό? Siphon. I saw this. Cypher. I could hear you singing from above. The Oh. machine came to life. Αχ, αυτή είναι... And then in my mother's Sneeze. grave, there was a smaller one. They were draining me. Maybe that's why I can't. Can't what? When I was little, I used to be able not just to open tears, but I could create new ones. To anywhere I wanted to go. Oh. But in the tower... Yes, I'll be right with you. Καλό. Stand back. I'm ending this. Final boss. Booker, no. This is between me and him. Γιατί κατέβασε το όπλο? Into a trap. I need to do this. Ο Comst! Come here, child. Oh, come on, I don't bite. My, oh my, how you have Ο grown. Comstock! Tell me, what am I? Σκότως τον! Look at you, child, you're a Hey, mess. let go of Όπα, her. μην την πιάνεις! Elizabeth, Μην την πιάνεις είπα! everything I've done to keep you safe. Safe from what? The seed of the prophet shall sit the throne and drown in flame the mountains of man. But the archangel revealed something else. Beware, prophet. Οκ, ναι. Beware the false shepherd Booker DeWitt, for he shall be as a wall between her and Εγώ είμαι ο καλός ηλίθιε. DeWitt, I'm a fool. I've sent mighty armies to stop you. I've rained fire on you from above. Μη μ' ακουμπήσεις. All of that to keep you from her, when all I needed was to tell her the truth. Ναι, ας τα αυτά. Ask him what happened to your finger. Ask DeWitt. Let go of me. Όπα! She's your daughter, you son of a bitch! Bast- And you no. abandoned her! Was it worth it? Huh? Did you get what you wanted? Booker. Tell me! Booker. Tell me! It is finished.
Σκότωσαν. Nothing is finished. Booker! You lock her up for her whole life. Booker! Την έξτανα! And you put it on me. Booker, stop it! You killed him. Το σκότωσε. Ναι. Όχι. Γιατί κλαίει. What did he mean? Huh? You tell me, what did he mean about my finger? I don't know. I just assumed you were Tito. born with it. I don't know. Δεν ξέρω. Your nose. It's bleeding. Αλήθεια, δεν μπορώ να το βγάλω. Elizabeth, I swear to you, I have no idea what he was talking about. You too. You just can't remember it. No. Ποιο? I'll prove it to you. We'll destroy the siphon. The answer's behind one of your doors. You just have to open it. Destroy the siphon? It's the entire tower, Booker. How are we gonna do that? I don't know. Θα τα καταστρέψω όλα, ρε. Think of something on the way. Ναι, δεν θέλω να βρίσω. Πάμε. Find the controls. Πάει ο Comstock. Άντε ρε Comstock, με έχεις πρίξει όλο το παιχνίδι. Όλο το παιχνίδι με κυνηγούσες, βλάκα. Τι είναι αυτό? Lockpick. Elizabeth. Έλα εδώ. Πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα. Μπράβο. Ωχ, αυτό δεν μου αρέσει. Το controls είναι εδώ όμως. Cage. Cage, what is that? Now what? What is she trying to tell us? Α, ναι, αυτή που μας έδωσε στο προηγούμενο επεισόδιο το... Cage, I'm missing something. They said they knew what Κι άλλοι εχθροί. for us. They said they knew what was coming next. Sorry φίλε, αλλά ο... Did you see this coming, old man? Okay, we gotta get ready. This I coming, think they mean to board us. You ain't gonna place your daughter on the throne. We're gonna place her in a grave. Μη μου πεις. Τι ακούγεται? Whoa, what are you doing? We have to sing to him! Sing to who? Τι έγινε? Elizabeth, stop! Κάνεις, ναι. A-G-E. It's not a word, Booker. It's a song! Τι? Songbird! Όχι! Elizabeth, πρόσεχε τι κάνεις. Shh, it's okay. I'm here. Will you help me? I need you to protect me. Will you do it? Will you Τι, do το this Songbird είναι μαζί μας. Just this one last Α, είναι το Songbird. go. Α, Go, go, go! Booker, he'll help us. We can use him against the Box fleet. ναι, και εγώ πρέπει όμως να κατέβω. Rockets, watch out! Protect the Zeppelin. I'm looking. Πάμε. You can command Songbird to attack enemies. Okay. Booker, tell Songbird where to go. Booker, over there! The box! We need this thing to take out the gunship. Ammo, take it! Πόρε Songbird. Όπα. Άντε. Ψόφα κι εσύ, ψόφα κι εσύ. I'll try to keep Έλα, this έλα, up. έλα, έλα, μην μου κάνετε τη ζωή Booker, δύσκολη. gunships! Get ready! Get ready, get ready. Πού είναι το Songbird? Πού είναι Booker, το the timer? barge. Ποιος έρχεται? Πού, εκεί είναι. Ένα tier έχει εκεί. Α, είναι cover. Πόρε φίλε. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Τι γίνεται εδώ? Booker, call him in. Πεθαίνω. Need this? Ναι, ω, τέλεια. Songbird. Μπορώ να σε χρησιμοποιήσω? Μπορώ, αλλά δεν θέλω. He's still there? Εσύ τι λες φίλε, πέθανα? Barge! Ποιος μας πυροβολάει έτσι? Get that gunship. Σκίσ τους όλους, Songbird. Ωρε φίλοι, ωρε φίλοι, τι γίνεται εδώ? Protect the Zeppelin. Δεν έχω άλλο άμμο. Here, ammo! Δεν έχω άλλο άμμο, έτσι. Όχι, δεν είχα άλλο άμμο.
Τουλάχιστον χάνεις δηλαδή. Όχι, φύγετε. RPG. Φάτινα τώρα. Hooker, Songbird's ready. Ναι, το τέλεια, είναι... Attack that gunship. Songbird, σ' αγαπάω ρε φίλε. Εσύ, ποιο φαγιό. Είστε πολύ μακριά, αλλά θα σας... Όπα! Καλό. Medical kits. Έλα, ένα το πήρα. Loot corpse. Θέλω το καραμπίνι μου. Πού είναι? Ήθελα το καραμπίνι μου. Φέρ το repeater. Και άλλοι μείνανε. Καραμπίνι ακόμα δεν έχει άμμο. Hooker, he's ready. Ο Vox. Ωρε φίλε, αυτός που μας έλεγε. Zeppelin! Πού? Led Zeppelin. Δεν ήταν καθόλου καλό αστείο. Εύπατα. Songbird σκίστος ρε φίλε. Κάτσε λίγο. Καπιτζάκι έχω. Ναι. Όχι. Ριόντι, λίγο πιο γρήγορα παρακαλώ. Found him again. Take this ammo. Here you go. Παρακαλώ. Μαλάκα. Ναι. Πώς και έτσι ρε φίλε, πέθανα. Θέλω το Songbird. Εδώ εμένα. Σκίστονα. Πάρ' τα όλα. Το Zeppelin. Get the gunship. Τέλεια. Καραμπίν μου. Και το repeater. Το shotgun θέλω. Έλα πάμε. Τι κάνεις εδώ? Πού είστε? I don't like the looks of this. Ούτε εγώ. Ποιος βαράει ρε παιδιά? Destroy all Vox Zeppelin. Songbird's ready. Songbird. Κάντο ρε φίλε. Get the Zeppelin. Patriot! Πού είναι ο Patriot? Έλα εδώ. Patriot! Watch out! Το κατάλαβα ότι ήρθε Patriot. Ναι, Songbird. Πόρε. Ο χαμός ο ίδιος. Σκίστονα τον Patriot. Ναι, άμα δεν με σκίσει αυτός. Με έσκησε ρε. Με έσκισαν ρε. Keep your eyes open. Ναι, τώρα, Elizabeth, τρέχω. Όχι αυτός. I can help you. Ακόμα. Δεν βλέπω achievements.
Δεν με νοιάζει αν πεθάνω. Πέθανα. Σόγκμπεργκ. Σώσε μας όλους. Σόγκμπεργκ, θα μας σκίσουνε. Σε αγαπάω ρε Σόγκμπεργκ. Όπα, εσύ ακόμα ζεις. That's all I have right now. Destroy all Fox Zeppelins. It's in the way! I can call Songbird and Booker. Κάντο, κάντο! Go for the Zeppelin. Θα σε σκίσω ρε. Ελίζαμπεθ, πού πας? Τώρα τι είναι, καραμπίν. Sorry. Τέλεια. Ή και όχι τόσο τέλεια, αλλά... Πόσα Ζέπελιν ακόμα? Catch, Booker! Πόσοι ακόμα θα έρθετε? Τελείωσε. Τα έσωσα όλα ρε. Σας έσωσα. Μου χρωστάτε χάρη. Είμαι ο Φαλ Σέπερτ. Πάλι επικό επεισόδιο φίλε σήμερα. Με ένα επικό παιχνίδι, επικά επεισόδια θα κάνεις. Έτσι είναι. Πες μου ότι το παιχνίδι... Πες μου ότι αυτό ήταν το υλικό fight. Μα πέθανε ο Μπούκερ... Όχι ο Μπούκερ. Ο... Booker, come here. Τι είναι αυτό? Look, you can use the Songbird to bring the whole damn thing down. Destroy the siphon. And that's what you want. It's the only way we'll find the truth. About my finger, Τι έχει το the δάχτυλό σου ρε, Homestuck, δεν ξέρω. everything. Πού είναι? Tear it down. Tear it all down. Ναι, θα το σκίσω, θα το σκίσω. Σόγκμπεργκ, σκίσ' τους ρε. Πού είναι? Πού ρε φίλε? Το Siphon, πάει το Siphon. The Whistler! Elizabeth! Μη μου πεις. The bird, Elizabeth! I lost control. He's coming! No, he isn't. Τι γίνεται? What? Where is he? Πού είναι, ναι? Where is he? Πού είμαστε εμείς? Το Songbird. It's okay. It's all right. Τι έχει Songbird? I'm here. Αχ, με βοηθήσεις πάρα πολύ σήμερα. Let go. There you go. Πέθανε. There you go. Elizabeth, I'm sorry. Αχ, πέθανε. Είμαστε στην... όχι, πώς... Rapture. Στη Rapture είμαστε. What is this place? Elizabeth? It's a doorway. One of many. Welcome to Rapture. This way. What do you mean it's a doorway? Where are you going? Μας έφερε στη Rapture. Come on. Αυτό είναι το πάει στο Yes, it's ένα this και way. δύο. What Comstock said about your finger. Is there an answer here? Do you... Down here. Οκ. Ανέβα. Φτάσαμε στη This is Rapture. where we have to go. Why? What is going on? Elizabeth, what do you mean this is a doorway? I'll have to show you. Πού είσαι? Πού πήγε? Ανάτι. Probably gonna regret this. Δεν υπάρχει αυτό το επεισόδιο σήμερα. Πρέπει να είναι το τελευταίο, φίλε.
Το φινάλε της σειράς. City at the 2 bottom χρόνια, of the ocean. 1 χρόνο σειρά, παραπάνω. Ridiculous. 1,5 χρόνο σειρά. Η Rapture. Πω. Τι γίνεται ρε φίλε. Μαγικά. Δεν το... φτάσαμε... Τι είναι αυτό. Look at that. Τι είναι αυτό. Thousands of doors. Opening all at once. Πού. My God, they're beautiful. The stars? Α, τα αστέρια λέει. Πω, όντως είναι πανέμορφο. Come on. Come on, it's this way. Come on. Πω. Λοιπόν, θα το τελειώσω εδώ το επεισόδιο. It's no good. Damn it. Περίμενε. I thought That- once we were here, I could fully control it. I thought Θα το τελειώσω εδώ το επεισόδιο. What's that? it's a key. Where did it come from? It's always been there. Τι. I just couldn't see it. Θα το τελειώσω εδώ το επεισόδιο. Δεν θα είναι το τελευταίο. Αυτό θα είναι... πριν ανοίξω την πόρτα. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο τελευταίο επεισόδιο της σειράς. Πάμε τώρα για το τελευταίο που θα αποκαλυφθούν τα πάντα. Θα το κάνω επιτόπου. Απλά το χωρίζω εγώ σε 2 κομμάτια. Οπότε θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.